Hey, baba Mafusi. Kunjani baba? Ngiyaphila baba. Oh, ngiyaphila. Ende ngibhuta kocathani nje nami lapha ngathi nami ngani kwendakala kanti ngibhuta ko. Ngibutami. Ngibhuta ko tidla siphila sami lapha ngathi ngani kwendakalani. Yila se Mafusi. Angifune emva yakho ndoda. Hayi baba No. Ngibhuta ko tidla nje nami lapha ngakho. ngibutha mina ungabona. No, ayinamsebenzi endvosi takendani. Eba butakendani. Yini ngathi Hayi utakendani lo baba. Eba butakendani. Nangihlanganyela madoda. Mina ngilifuna sikhuluma. Ngawende njalo ekuqaleni. Kanitsanyalo wena. Buka sojanya. Ekaphela. Akaphela. Impela buka angidlala ekaphela. Nangihlanganyela ekaphela. Ngithi ngisayendlini phakathi kokulala. Ayikaphela. Impela buka ngifunge babe buka. Ngiyajweba buka. Ayikaphela. Yabuya la kimi. Ya, nani makhasethe. Unasala le out. Hamba njani se? Angagcina kudzala kuseni ngabe yami. Kuseni nami ngipace ngalana kusesho. Busy ngani these days yathi? Kusengihlalele kusesho. Yathi ngabe yami la nesibhalo ngifuna ukuthi ngishayele sona yabo. Sithini kusele sibhalo? And lesi sinemali baya over kusena. Nengijule ngaso ntwana. Il bodyguard lami lapha esontweni yabo. Lo wenza mancane. Hayi ya ngiyakuthemba makhasethe. Letindo yakho vele. Manje lapha esontweni sir, angikuchazele vele ngibele kahle le story. Lapha esontweni lapha. Sengimfundisi yabo. Manje ke ngifuna ukuthi wena ugade lapha egedeni, gade labo labangaphathi umnikelo. Wonke umuntu aphathe kwekunikela. Yeah. Wena umuntu sibani sakho ukuthi umuntu longaphathi umnikelo yamjikisa yamuka. Lo Yabo into lelula. hayi into lelula. Yeah. Malonga tsabhayiza nawe uyakela sengindana. Yeah. Yeah. Ngathi unjalo vele na makhasethe. Siyashaya vele thini. Uqenda masimba tsabu. Yeah. Yeah. Yabo lokunye sesikhuluma efonini yabo. Yeah, sure. Sir, Ula. kampo kanjani? Akre. Ngiyakuvuma kwazi sir. Awukambona umtshita ngalandazi? Lo sakhile. Ngambuka. Ngiyamfuna lo mtshita ndoda. Ngimfuna plan. Esikhona isimo esiphuthumayo. Simo sani manje? Phela nginasikhumbule sangoma lisana ngene. Yeah. Lenyanga lempeleba mbona? Eh. Ndoda ngiyakhumbula sathina lo mtshita thathele umntwana wakhe amafoni asathi lokwa. Yeah. Ngathi ngindamxwayisa bona. Ngifuna umxwayisa. Manje ngisambona lo mtshita ngibathi ngiyamdzinza these days but ngiyanqaba ujikele kwakhe very straight. Yeah. Akamboni. Alright, akunankingi sena sengimcheck ngimbuthi ukhona ekhada lapha kwakhe. Sure. Yeah, except but if ungakhohlwa phose le nasi lesontweni akhumbula msathi lasimema. Ngakhohlwa. Yeah, ungakhohlwa. Sifuna sifike nikhona. Sharp. Ungakhohlwa inzawo yemnikelo nakhumbula. Kusomtshita uthi inzawo ebalekile emnikelo. So ungalendi liphutha because uma unamnikelo vele uyathi na uyajika. Uyamwakha zapangivasitaba kutetawuni ilbounce aphuta begedini ilbounce elikhulu kakhulu. Maye vele kufanele show ukuthi awuphatha wona. Akunankinga kusena. Yeah. Agcina kudzala. Ngikucela Manje ngicabanga usakhonza lapha ekukhanya church. Yeah, ngisakhonza khona kuseni. Okay, bese vele uthi ngimfundisi lomusha. Cha dumnyeke. Okay, nako sengiyakutshela manje sengimfundisi yabo. Ngiyakuzwa mfundisi sengiyakubika nomfundisi vele njengoba songijikile. Yeah, vele ngumfundisi manje. Yeah. So ngajabula ukuthi ube khona. Ngena Sunday. Yeah. No, ngiyavela mfundisi. Yeah, lokubalekile ukuthi ngakhohlwa umnikelo. Yeah, umnikelo. Lapha esonweni lami kuchazela uyanikela noma ngani, impahla noma nato ini uyanikela. Yeah.
Ngiyakuzwa mfundisi ngiyawuvela. Ya. Angajabula ukuthi uvele. Kambe ngobani igama lakho? Ngimvovo mfundisi. Okay, Vovo. Bingolela kaso, sichubula kaso. So, alokuthi. Yo, ubugebengu lo Vovo. Ubugebengu. Yabo mina ngisatonicondzisa lapha esontweni lami nasi, ngitonicondzisa. Yeah. Sharp. Yes mfundisi. Godi mina ngiyena ungcondo kodwa ngiphila ingcondo not le perfect but lengcono life is hard abanye bathi impilo mnanzi ngetitha abanye lokho bayakuphikisa mina le ndvi yangikwatisa ngoba lamanyala hlula kwajabhisa siloku siyawanzisa stonas mina le ndvi yangikwatisa hlula kula nemimoya siloku sivula milomo siyakhamisa mina nginandzaba nokuthi nikhuluma kakhulu okungikwatisa ukuthi ninama kakhulu so fuck ngale track ngikhiphe ekhulu kuthi angilwi namuntu ngilwa nemimoya diye nyuku elive segcule tiphukuphuka mina imigulukudu because of you nalobuhlungu sengiyabu enjoy how about you